sinai. Hambai, puilano chini media friend no. Chwng TTAADC football knockout tournament ni bagwi je player list abo khlainani bagwi chwng tini oro meeting achukha. Tini no meeting o chini oro phai manjak chini JDC ni borom gwnang chairman, tai members rok tongo, tei joto sub zonal ni borom gwnang members rok tongo, tei chini yang additional CO tei joto official officer rok tongo. Chwng tini oro pal khai kok salaimani bisingo kaisa chwng final khlai mankha je chini o Khowai zone ni under o chwng bahai bahai khe chwng player list khlainai, tak abono details kaham khe sai khwnai rwno chini borom gwnang chairman, bono ang koi jago, abo sai khwnai rwno. Belai khe hambai chini media person songno. Chwng tini chini TTAADC government ni through twi je TTAADC Football League, Super League je organize khlaina wng tongo. Bwskangni 28 tarikh o selection process ni bagwi chwng chini official level o ma pathoknai. Aboni sai swkang chini zonal level o chini player selection ni bagwi chini je government ni ba DC government ni je guideline ni mote chwng zonal level o kaisa selection committee khlaijakha, noi jon member ni, under the chairman of JDC chairman ni wngwi. Tei o jaga o chini joto sub JDC ni chairman tei chini official staff tei chwng committee khaijakha. Tei aborokni bisingtwi chwng bwskangni 26 tarik 10 mas 2024 chwng 20 jon player no select khainani bagwi chini Khowai zone ni level twi chwng bono nokni press ni bisingtwi chwng publish khainani thang tongo. Je chini je Khowai zone ni under o je ADC area ni joto basinda rok ba joto players rok chini o jaga o mung list tisanai bagwi bwskangni je 26 tarik ni phungni 9 ta ni hoite chwng chengjaknai. Ani bagwi joto players rokno norokno kobogo je chini o je selection process o 26 tarik o phaiwi chini Tulashikhar Higher Secondary School ni ground o chini selection process wngnai. Tei o selection process o norok jotono nokni je requirement material, nokni football thwngjaknai, boot ba dress no fully babe preparation khe ma phainai. Tei o jaga o chwng kunu TA DA rok rijak glak. Chwng norokno light ekta drinking source kaisa nungjaknai twi rokni bagwi chwng rinai light. Kintu o jaga kunu TA DA chwngno romjak kwrwi. Kintu as norok selection wngbai nai. Je somoi select 20 jon wngnai, selection ni process, final process wngmani yagulo borokni per month 8000 khe borokni honorarium rijaknai. Bwskangni 3 mas ni bagwi borokni o period o borokno train khainai, borok swrwngnai. Hinkhe aboni bagwi 3 mas borokno per month 8000 khe rijaknai. Abo bagwi je players rok selection process o phaiphuru boni account number tei boni Aadhaar card borok tubui ma phainai. Tei jara selected players rokni bagwi insurance khaijaknai, borokni 2 lakh ni insurance khaijaknai je thwngmani period ni bagwi. Hinkhe tini joto players rokno chini je TTAADC area ni je players chini Khowai zone ni under o tongnai rokno chwng kobogo norok bwskangni je 26 tarik o jotono selection process o phai participate khainani bagwi aboni bisingtwi chini je entire ADC level ni wngwi je somoi selection wngmano aboni bagwi thangnani bagwi process zone level ni first process wngnai. Amo bagwi jotono kobogo joto phai participate khe nungnai. Hambai.